Hace mucho calor y estoy muy aburrido. ¡Mira allá! ¡Hay un café de slime! ¡Enorme también! ¿En serio? ¡Vamos! ¡Qué divertido! ¡Qué divertido! ¡Hay muchas cosas bonitas! Voy a ponerlos. ¡Qué bonito! ¡Quiero esto! ¡Tan bonito! ¡Tada! Voy a ser el ganador de hoy. Hoy no solo vamos a jugar. ¡Correcto! Correcto. Vamos a hacer un juego de ruleta con estos ingredientes. Pero yo iba a hacer mi slime, pero ¿otra vez un reto? Sí, puede ser muy feo. Entonces, vamos a empezar. ¿Cuándo hiciste esto? Pero está en inglés. Pero yo no sé inglés. Goran, ¿cuál equipo quieres? Voy a hacer un slime muy bonito. Ven a mi equipo. Ven a mi equipo. 1, 2, 3, piedra, papel o tijeras. Yo gané. Voy a tirar primero. Pegante dorado. Pegante dorado. Por favor, algo bueno. Pegante dorado. ¡Ay! ¡Pegante dorado! ¡Pegante dorado! ¡Pegante dorado! ¡Ay! ¡Pegante dorado! ¡Wow! ¡Es genial! Parece una mano. Voy a cortarlo. ¡Wow! ¡Wow! ¡Genial! ¡Genial! Está saliendo poco dorado. Está bonito, mira. Elegiste un buen color. Esta vez, Goran va a girar la ruleta. ¡Algo malo! ¡Pegante verde! Un, dos, tres. Por favor, algo bueno. El pegante negro. El pegante negro. ¿Qué es esto? Ya el pegante dorado va a desaparecer. Mira. Hay demasiado negro. Mira. Por favor, algo malo. ¡Rosa! Va a ser bonito. Me asustó, se explotó. Tengo curiosidad de qué va a salir. Vamos por la quinta vuelta. Por favor. Oh my god. ¿Qué? ¿Cuál arroz? En el café slime no hay arroz, ¿no? Eso lo traje yo. Voy a cortarlo. Lo levanto. ¡Ay! ¡Ay, ay! ¿Qué es esto? Trajiste demasiado arroz. ¿Qué es esto? Creo que ya es suficiente. ¿Qué hago? Ya puedes preparar el arroz. 1, 2, 3. ¿Qué va a salir?
¡Wow! ¡Tan bonito! Es muy bonito, fantástico. ¡Fantástico! Fantástico. 1, 2, 3. Por favor, algo bueno. ¡Ay! ¡Cambiar! Oh yeah. ¡Cambiar! ¡Ay, no! ¡Está malo! ¡Gira! ¡Rápido! Espuma para afeitar. Parece que está saliendo láser. ¡Wow! ¡Es genial! 1, 2, 3. ¡Cambio! ¡Pom, pom! ¡Va a ser bonito! Cada equipo tiene una vuelta. Esta es la última vuelta. 1, 2, 3. ¡Cambio! No tiene que salir eso. Voy a girar. Con esto se vuelve slime. Eso es muy bueno. Ya se acabó el reto. Vamos a mezclar. Sí. Mezcla, mezcla. Menos mal tenemos el nuestro. Sí, menos mal. ¿Qué es eso? Mira. Mira esto, está volviendo ese slime. Chicos, miren. Esto es bonito. ¡Ay! Está cayendo arroz. ¿Cómo estamos aquí? ¿Vamos a decorar el foro de celular? Sí. Hoy no voy a jugar. Voy a hacer algo muy bonito. Por favor, haz algo bonito. ¡Ah! ¡Ojos grandes! ¿Así? Esto es una cosa. Yo hice esto. Es bonito, ¿no? Chan, chan, chan. Y el devora. Este es el más bonito. No. Tada, el mío es el más bonito. Mira. ¡Tada! El café slime Malang Malang me encanta. Es genial. El de Melón es el más grande. Vengan todos. ¡Vengan todos! Es muy bueno. 1, 2, 3. Se salió.